Oreste. Oui, puisque je retrouve un ami si fidèle, ma fortune va prendre une face nouvelle. Et déjà son courroux semble s'être adouci depuis qu'elle a pris soin de nous rejoindre ici. Qui l'eût dit qu'arrivage à mes vœux si funestes présenterait d'abord Pylade aux yeux d'Oreste, qu'après plus de 6 mois que je t'avais perdu, à la cour de Pyrrhus tu me serais rendu. Pylade, j'en rends grâce au ciel, Seigneur, qui, m'arrêtant sans cesse, semblait m'avoir fermé le chemin de la Grèce. Depuis le jour fatal que la fureur des eaux, presque aux yeux de l'épire et qu'acclament les eaux. Combien dans cet exil ai-je souffert d'alarmes, combien ai-je donné à vos malheurs des larmes, craignant toujours pour vous quelques nouveaux dangers que ma triste amitié ne pourrait partager. Surtout, je redoutais cette mélancolie, où je vis si longtemps votre âme ensevelie. Je craignais que le ciel, par un cruel secours, ne vous offrît la mort que vous cherchiez toujours. Mais je vous vois, Seigneur, et si j'ose le dire, un destin plus heureux vous conduit en épire. Le pompeux appareil qui suit ici vos pas n'est point d'un malheureux qui cherche le trépas. Oreste, hélas, qui peut savoir le destin qui m'amène? L'amour me fait ici chercher l'île humaine. Mais qui sait ce qui va t'ordonner de mon sort, et si je viens chercher la vie ou la mort? Pylade. Quoi? Votre âme à l'amour en esclave asservie se repose sur lui du soin de votre vie? Par quel charme, oubliant tant de tourments souffert, pouvez-vous consentir à rentrer dans ces fers? Pensez-vous qu'Hermione, à Sparte inexorable, vous prépare en ébire un sort plus favorable? Honteux d'avoir poussé tant de vœux superflus. Vous l'aboriez, enfin vous me trompiez. Je me trompais moi-même. Ami, n'accable point un malheureux qui t'aime. T'ai-je jamais caché mon cœur et mes désirs? Tu vis naître ma flamme et mes premiers soupirs. Enfin, quand Ménélas disposa de sa fille en faveur de Pyrrhus, vengeur de sa famille, tu vis mon désespoir. Et tu m'as vu depuis traîner de mer en mer ma chaîne et mes ennuis. Tu sais de quel courroux mon cœur alors est pris, voulut en l'oubliant punir tous mes mépris. Je vis croire et je crus ma victoire certaine. Je pris tous mes transports pour les transports de haine. Voilà comme je pris étouffer ma tendresse. En ce calme trompeur, j'arrivais dans la Grèce, et je trouvais d'abord tous ces princes rassemblés qu'un péril assez grand semblait avoir trouvé. J'y courus. Je pensais que la guerre et la gloire me sont plus importants, rempliraient ma mémoire. Mais admire avec moi le sort dont la poursuite me fait courir alors au piège que j'évite. J'entends de tous côtés qu'on menace Pyrrhus. Toute la Grèce éclate en murmures confus. On se plaint oubliant son sang et sa promesse. Il élève en sa cour l'ennemi de la Grèce. Astyanax, d'Hector, jeune et malheureux fils, reste de tant de rois sous Troie enseveli. J'apprends que pour ravir son enfance au supplice, Andromaque trompa l'ingénieux Ulysse, tandis qu'un autre enfant arraché de ses bras, sous le nom de son fils, fut conduit au trépas. On dit que, peu sensible au charme d'Hermione, mon rival porte ailleurs son cœur et sa couronne. Parmi les déplaisirs où son âme se noie, il s'élève en la mienne une secrète joie. On m'envoie à Pyrrhus, j'entreprends ce voyage. Je viens voir si l'on peut arracher de ses bras cet enfant dont la vie alarme tant d'états. Heureux si je pouvais, dans l'ardeur qui me presse, au lieu d'Astyanax, lui ravir ma princesse. J'aime. Je viens chercher Hermione en ces lieux. La fléchir, l'enlever, ou mourir à ses yeux. Toi qui connais Pyrrhus, que penses-tu qu'il fasse? Dans sa cour, dans son cœur, dis-moi ce qui se passe. Mon Hermione encore, le tient-elle asservi? Me rendra-t-il, Pylade, un bien qu'il m'a ravi? Je vous abuserais si j'osais vous promettre qu'entre vos mains, Seigneur, il voulut la remettre. Donc de sa conquête, il paraît se flatter. Pour la veuve d'Hector, ses fonds éclatés. Il l'aime. Mais enfin, cette veuve inhumaine n'a payé jusqu'ici son amour que de haine. Et chaque jour encore, on lui voit tout tenter, pour fléchir sa captive ou pour l'épouvanter. De son fils qui lui cache, il menace la tête. Il fait couler des pleurs qu'aussitôt il arrête. Hermione, elle-même, a vu plus de 100 fois cet amant hérité revenir sous ses lois. Et de ses vœux troublés lui rapportant l'hommage, soupirer à ses pieds moins d'amour que de rage. Ainsi, n'attendez pas que l'on puisse aujourd'hui vous répondre vainqueur si peu maître de vous. Il peut, Seigneur, il peut, dans ce désordre extrême, épouser ce qu'il est et punir ce qu'il aime.
Mais dis-moi, de quel œil Hermione peut voir son hymen différé, ses charmes sans pouvoir? Hermione, Seigneur, du moins en apparence, semble de son amant dédaigner l'inconstance et croit que, trop heureux d'infléchir sa rigueur, il viendra la presser de reprendre son cœur. Mais je l'ai vue enfin me confier ses larmes. Elle pleure en secret le mépris de ses charmes. Toujours prête à partir et demeurant toujours. Quelquefois, elle appelle Oreste à son secours. Ah, si je le croyais, Pilade, j'irai bientôt me jeter. Achevez, Seigneur, votre ambassade. Vous attendez le roi. Parlez, et lui montrez contre le fils d'Hector tous les Grecs conjurés. Loin de leur accorder ce fils de sa maîtresse, leur haine ne fera qu'irriter sa tendresse. Plus on veut les brouiller, plus on va les unir, presser, demander tout pour ne rien obtenir. Eh bien. Bien. Va donc disposer la cruelle à revoir un amant qui ne vient que pour elle. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit. Oui, les Grecs sur le fils persécutent le père. Il a par trop de sang acheté leur colère. Ce n'est que dans le sein qu'elle peut expirer et jusque dans les pires il les peut attirer. Prévenez-les. Non. Non, j'y consens avec joie. Qu'ils cherchent dans les pires une seconde Troie, qu'ils confondent leur haine, et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre et celui des vaincus. Aussi bien, ce n'est pas la première injustice dont la Grèce d'Achille a payé le service. Hector en profita, Seigneur. Et quelques jours, son fils en pourrait bien profiter à son tour. Ainsi la Grèce en vous trouve un enfant rebelle. Et je n'ai donc vaincu que pour dépendre d'elle. Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups. Ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur, peut m'être toujours chère, je puis l'aimer sans être esclave de son père. Et je saurais peut-être accorder quelques jours les soins de ma grandeur et ceux de mon amour. Vous pouvez cependant voir la fille d'Hélène. Du sang qui vous unit, je sais l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus. Et vous pourrez aux Grecs annoncer mon refus. Ainsi, vous l'envoyez aux pieds de sa maîtresse. On dit qu'il a longtemps brûlé pour la princesse. Mais si ce feu, Seigneur, venait à se rallumer, s'il lui rendait son cœur, s'il s'en faisait aimer. Ah, qu'il sait, Phénix, j'y consens qu'elle parte. Charmés l'un de l'autre, ils retournent à Sparte. Tous nos ports sont ouverts. Et pour elle, et pour lui. Qu'elle m'épargnerait de contraintes et d'ennuis. Seigneur, Une autre fois, je t'ouvrirai mon âme. Andromaque pareil.
Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour vous souffrez que je vois, le seul bien qui me reste est d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte, un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître, qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient rater son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuie les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux. Mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs ont déjà menacé de leurs armes. Mais dusse-t-il encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point. Je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Aïe de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés, qu'à des pleurs éternels vous avez condamnés? Non, non, d'un ennemi respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et quoi? Votre cours n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse? Et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux, sans doute, et la Phrygie 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés! Qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie. Vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus que de feu que je n'allumais. Tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes. Hélas! Fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils, et je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Ilion encore peut sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je l'ai lu promettait tant qu'a vécu son père. Non, vous n'espérez plus de nous revoir encore. Sacré mur que n'a pu conserver mon Hector. À de moindres faveurs des malheureux prétendent. Seigneur, c'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes voeux, on lui promit l'empire. Je sais que pour régner, elle vint dans les pires. Cependant, ai-je pris quelque soin de lui plaire, et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Ah, souvenir cruel, sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes. Et vous n'êtes tous deux connus par mes larmes. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier.
plutôt vous haïr. Oui, mais vont trop loin pousser leur violence, pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il m'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le Fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande, et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être, après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes amis. Prolongeai pour lui ma vie et ma misère. Mais enfin, sur ses pas, j'irai revoir son père. Ainsi, tous trois, Seigneur, par le soir réunis, nous vous... Allez, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver. Madame, songez à le sauver. Je fais ce que tu veux. Je consens qu'il me voie. Je lui veux bien encore accorder cette joie. Pilade va bientôt conduire ici ses pas. Mais si je m'en croyais, je ne le verrais pas. Et qu'est-ce que sa vue a pour vous de funeste? Madame, n'est-ce pas toujours le même Oreste, dont vous avez 100 fois souhaité le retour, et dont vous regrettiez la constance et l'amour? C'est cet amour payé de trop d'ingratitude qui me rend en ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi, quel triomphe pour lui, de voir mon infortune égaler son ennui. Et cela dira-t-il cette fière Hermione? Elle me dédaignait, un autre l'abandonne. L'ingrate qui mettait son cœur assis au prix apprend donc à son tour à souffrir des mépris. Adieu! Ah, dissiper ces indignes alarmes. Il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un amant vienne vous insulter? Il vous rapporte un cœur qui n'a pu vous ôter. Et vous ne dites point ce que vous mande un père. Dans ces retardements, si Pyrrhus persévère, à la mort du Troyen, s'il ne veut consentir, mon père avec les Grecs m'ordonne de partir. Eh bien, madame, eh bien, écoutez donc Oreste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste. Tu veux que je le fuis? Eh bien, rien ne m'arrête. Allons, n'envions plus son indigne conquête. Que sur lui sa captive étende son pouvoir. Fuyons. Mais si l'ingrat rentrait dans son devoir, si la foi dans son cœur retrouvait quelque place, s'il venait à mes pieds me demander sa grâce, si sous mes lois, amour, tu voulais l'engager, s'il voulait... Mais l'ingrat ne veut que m'outrager. Demeurons toutefois pour troubler leur fortune. Prenons quelque plaisir à leur être importune. Ou le forçant de rendre un aussi solennel, aux yeux de tous les Grecs, rendons le criminel. J'ai déjà sur le fils attiré leur colère. Je veux qu'on vienne encore lui demander la mère. Rendons-lui les tourments qu'elle me fait souffrir. Je veux qu'elle le perde, ou bien qu'il la fasse périr. Vous croyez que des yeux toujours ouverts aux larmes se plaisent à troubler le pouvoir de vos charmes? Et qu'un cœur élevé de des désirs, de son persécuteur irriguer les soupirs. Voyez si sa douleur en paraît soulagée. Pourquoi donc les chagrins ou se
Le silence affecté de mystère. Je croyais sans péril pouvoir être sincère. Et sans armer mes yeux d'un moment de rigueur, je n'ai pu parler consulter que mon cœur. Et qui comme moi ne se serait déclaré sur la foi d'un amour si saintement juré? Que voyait-il de l'œil qui me voit aujourd'hui? Tu t'en souviens encore? Tout conspirait pour lui. Ma famille vengée et les Grecs dans la joie. Nos vaisseaux tout chargés des dépouilles de Troie. Les exploits de son père, effacés par les siens. Ces feux que je croyais plus ardents que les miens. Mon cœur, toi-même enfant de sa gloire ébloui, avant qu'il me trahisse, vous m'avez tous trahi. Mais c'en est trop, Cléone. Et quel que soit Pyrrhus, Hermione est sensible au reste des vertus. Il s'est aimé du moins, et même sans qu'on l'aime. Et peut-être il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'ils viennent enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici. Le croirais-je, Seigneur, qu'un reste de tendresse vous fasse ici chercher une triste princesse? Ou ne dois-je imputer qu'à votre seul devoir l'heureux empressement qui vous porte à me voir? Tel est de mon amour l'aveuglement funeste. Vous le savez, madame, et le destin d'Oreste est de venir sans cesse adorer vos attraits et de jurer toujours qu'il n'y viendra jamais. Je sais que vos regards vont ouvrir mes blessures, que tous mes pas vers vous sont autant de parjures. Je le sais, j'en rougis, mais j'atteste les dieux, témoins de la fureur de mes derniers adieux, que j'ai couru partout, ma perte certaine, dégager mes serments et finissez ma peine. J'ai mendié la mort chez des peuples cruels qui n'apaisaient leur Dieu que du sang des mortels. Enfin, je viens avouer, je me vois réduit à chercher dans vos yeux une mort qui me fuit. Quittez, Seigneur, quittez ce funeste langage. À des soins plus pressants, la Grèce vous engage. Que parlez-vous du Scythe et de mes cruautés? Songez à tous ces rois que vous représentez. Faut-il que d'un transport leur vengeance dépende? Est-ce le sang d'Oreste enfin qu'on vous demande? Dégagez-vous des soins dont vous êtes chargés. Les refus de Pyrrhus m'ont assez dégagé, madame. Il me renvoie. Et quelque autre puissance lui fait du fils d'Hector embrasser la défense. Infidèle! Ainsi donc, tout prêt à le quitter sur mon propre destin, je viens vous consulter. Déjà même, je crois entendre la réponse, qu'en secret contre moi votre haine prononce. Enfin, qui vous a dit que malgré mon devoir, je n'ai pas quelquefois souhaité de vous voir? Souhaitez de me voir? Ah, divine princesse, mais de grâce, est-ce à moi que ce discours s'adresse? Ouvrez vos yeux, songez qu'Oreste est devant vous. Oreste, si longtemps l'objet de leur courroux. Oui, c'est vous dont l'amour naissant avec leur charme leur a pris le premier le pouvoir de leurs armes. Vous que mille vertus me font estimer, vous que j'ai plein, enfin, que je voudrais aimer. Je vous entends. Tel est mon partage funeste. Le cœur est pour Pyrrhus et les vœux pour Oreste. Ah, ne souhaitez pas le destin de Pyrrhus. Je vous haïrai trop. Vous m'en aimeriez plus. Vous seul pour Pyrrhus disputez aujourd'hui. Peut-être malgré vous, sans doute malgré lui. Voulez-vous demeurer pour otage en ces lieux? Venez dans tous les cœurs, faire parler vos yeux. Faisons de notre haine une commune attaque. Mais cependant, Seigneur, s'il épouse Andromaque, Et madame, songez quelle honte pour nous, si d'une Phrygienne il devenait l'époux. Et vous le haïssez? Avouez-le, madame, l'amour n'est pas un feu qu'on renferme en une âme. Tout nous trahit, la voix, le silence. Les yeux. et les feux mal couverts n'en éclatent que mieux. Seigneur, je le vois bien. Votre âme prévenue répand sur mes discours le venin qui la tue. Toujours dans mes raisons cherche quelques détours et crois qu'en moi la haine est un effort d'amour. Il faut donc m'expliquer, vous agirez ensuite. Vous savez qu'en ces lieux, mon devoir m'a conduite, mon devoir m'y retient. Et je n'en puis partir que mon père ou Pyrrhus ne m'en fasse sortir. De la part de mon père, allez lui faire entendre que l'ennemi des Grecs ne peut être son gendre. Tutoyant de moi, faites-le décider.
Qu'il songe qui des deux il veut rendre garder. Enfin, qu'il me renvoie ou bien qu'il vous le livre. Adieu. Sylvie Cousson, je suis prête à vous suivre. Oui, oui, vous me suivrez, n'en doutez nullement. Je vous réponds déjà de ce consentement. Je vous cherchais, Seigneur. Un peu de violence m'a fait de vos raisons combattre la puissance, je l'avoue. Et depuis que je vous ai quitté, j'en ai senti la force et connu l'équité. Je ne condamne plus un courroux légitime et l'on vous va, Seigneur. Livrez votre victime. Seigneur, par ce conseil prudent et rigoureux, c'est acheter la paix du sang d'un malheureux. Oui, mais je veux, Seigneur, l'assurer davantage. Et l'Éternel Père mignonne et le gage, je l'épouse. Il semblait qu'un spectacle si doux n'attendit en ces lieux qu'un témoin tel que vous. Vous y représentez tous les Grecs qui sont pères, puisqu'en vous, Ménélas voit revivre son frère. Voyez-la donc. Allez! Dites-lui que demain j'attends avec la paix son cœur de votre main. Adieu! Eh bien, Phénix, l'amour est-il le maître? Tes yeux refusent-ils encore de me connaître? Ah, je vous reconnais, Seigneur, et ce juste pour vous, ainsi qu'à tous les Grecs, vous rend à vous. Considère, Phénix, les troubles que j'évite. Quelle foule de mots l'amour traîne à sa suite. Que d'amis, de devoirs, j'allais sacrifier. Quel péril. Un regard m'étouffait oublié. Tous les Grecs conjurés fondaient sur un rebelle. Je trouvais du plaisir à me perdre pour elle. Oui, je bénis, Seigneur, l'heureuse cruauté Il a qui vu vous comme elle m'a traité. Sa misère l'aigrit, et toujours plus farouche, 100 fois le nom d'Hector est sorti de sa bouche. Allez voir Hermione. Et content de lui plaire. Oubliez à ses pieds jusqu'à votre colère. Vous-même à cet hymen, vous allez différer. Est-ce sur un rival qu'il s'en faut reposer? Il ne l'aime que trop. Crois-tu si je l'épouse, Andromaque, quand son cœur ne sera pas jaloux? Quoi? Toujours Andromaque occupe votre esprit? Que vous importe, ô Dieu, sa joie ou son dépit? Allons, Phénix, à tes conseils, je m'abandonne. Faut-il livrer son fils? Faut-il voir Hermione? Oui, voyez-la, Seigneur, et par des vœux soumis, protestez. Faisons tout ce que j'ai promis. Modérez donc, Seigneur, cette fureur extrême. Je ne vous connais plus, vous n'êtes plus vous-même. Souffrez. Non! Tes conseils ne sont plus de saison, Pilate.
Je suis là d'écouter la raison. C'est traîner trop longtemps ma vie et mon supplice. Il faut que je l'enlève ou bien que je périsse. Le destin en est pris, je le veux achever. Oui, je le veux. Eh bien, il la faut enlever. Voilà donc le succès qu'aura votre ambassade. Au reste, ravisseur. Et qu'importe, Pilate, que veux-tu? Mais s'il faut ne rien te cacher, mon innocence enfin commence à me peser. Je ne sais de tout temps quelle injuste puissance laisse le crime en paix, poursuit l'innocence. De quelque part sur moi que je tourne les yeux, je ne vois que le malheur qui condamne les dieux. Méritons leur coup ou justifions leur haine, et que le fruit du crime en précède de la peine. Porte au grec cet enfant que Pyrrhus m'abandonne. Va-t'en. Allons, Seigneur, enlevons la mienne. Excuse un malheureux qui perd tout ce qu'il aime, que tout le monde hait et qui se hait lui-même. Que ne puis-je à mon tour dans un sort plus heureux? Dissimulez, Seigneur, c'est tout ce que je veux. Gardez qu'avant le coup, votre dessein éclate. Oubliez jusque-là, car rien n'est ingrate. Oubliez votre amour. Elle vient. Je la vois. Va-t'en. Réponds-moi d'elle et je réponds de moi. Eh bien, mes soins vous ont rendu votre conquête? J'ai vu Pyrrhus, madame, et votre hymen s'apprête. On le dit. Et de plus, on vient de m'assurer que vous ne me cherchiez que pour m'y préparer. Et votre âme à ses vœux ne sera pas rebelle? Qui eût cru que Pyrrhus ne fût pas infidèle, que sa flamme attendrait si tard pour éclater, qu'il reviendrait à moi quand je l'allais quitter. Je veux croire avec vous qu'il redoute la Grèce, qu'il suit son intérêt plutôt que sa tendresse, que mes yeux sur votre âme étaient plus absolus. Non, madame. Il vous aime et je n'en doute plus. Vos yeux ne font-ils pas tout ce qu'ils veulent faire? Que vous ne voulez pas sans doute lui déplaire? Et que puis-je, Seigneur? On a promis ma foi. Y raterai-je un bien qui ne tient pas de moi? L'amour ne règle pas le sort d'une princesse. La gloire d'obéir est tout ce qu'on me laisse. Cependant, je partais. Et vous avez pu voir combien je relâchais pour vous de mon devoir. Ah, que vous savez bien, cruel. Mais madame, chacun peut à son choix disposer de son âme. Tel est votre devoir, je l'avoue, et le mien est de vous épargner un si triste entretien. Dissimulez. Votre rival en pleurs vient à vos pieds sans apporter ses douleurs. Dieu, ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons. Que lui dirais-je? Où fiez-vous, madame? Ne se pointe à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurant à vos genoux. Je ne viens point ici par de jalouses larmes, vous enviez un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée. Avec lui, dans la tombe, elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez quelques jours, madame, pour un fils jusqu'au va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste et qu'on veut nous lever. Hélas, lorsque lassés de 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient notre mère, J'ai su de mon lecteur lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer. Et mon fils avec moi n'apprendra qu'à pleurer. Je conçois vos douleurs. Mais un devoir austère, comme mon père a parlé, m'ordonne de me taire. C'est lui
qui de Pyrrhus fait agir le courroux. S'il faut fléchir Pyrrhus, qui le peut mieux que vous? Vos yeux assez longtemps pour régner sur son âme. Faites-le prononcer, j'y souscrirai, madame. Pyrrhus. Où donc est la princesse? Andromaque, hélas, tout m'abandonne. Pyrrhus. Daigne-t-elle sur nous tourner au moins la vue? Andromaque, il a promis mon fils. Pyrrhus. Madame de Meurine, on peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui. Je sens à regret qu'en excitant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais apporter plus de haine en ces lieux. Mais madame, du moins, tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère, s'ils sont d'un ennemi qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me forcez-vous vous-même à vous trahir? Au nom de votre fils, cessons de nous haïr. À le sauver, enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie? Faut-il qu'en sa faveur j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le, sauvez-vous. Je sais de quel serment je romps pour vous les chaînes. Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau préparé pour sa tête. Mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner. Je vous le dis, il faut ou périr ou régner. Mon cœur, désespéré d'un an d'ingratitude, ne peut plus de son sort souffrir l'incertitude. C'est craindre, menacer et gémir trop longtemps. Je meurs si je vous perds, mais je meurs si j'attends. Songez-y. Je vous laisse et je viendrai vous prendre pour vous mener au temple où ce fils doit m'attendre. Et là, vous me verrez, soumise ou furieux, vous couronner, madame, ou le perdre à vos yeux. Ces filles, que faut-il que je dise? Andromaque, dis-lui que de mon fils l'amour est assez fort. Crois-tu que dans son cœur il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Madame, il va bientôt revenir en furie. Andromaque, eh bien, va la suivre. Ces filles, de quoi? De votre foi? Andromaque, hélas, pour la promettre, est-elle encore à moi? Ô cendre d'un époux, ô Troyen, ô mon père, ô mon fils, que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons. Ces filles, où donc, madame?
Et que résolvez-vous? Andromaque, allons sur son tombeau consulter mon époux. Je veux savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime? Ah, Dieu, mes serments, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes respects, mes injures. Vengez-moi, je crois tout. Eh bien, allons, madame. Mettons encore un peu toute la graisse en flamme. Partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons. Je ne vais pas si loin subir de tels affronts. Quoi? De mes ennemis couronnés d'insolence, j'irai ailleurs subir une lente vengeance. Et je m'en remettrai au destin des combats, qui peut-être à la fin ne me vengerai pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans 1 heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple, il faut immoler. Qui? Pyrrhus. Pyrrhus, madame? Et quoi, votre haine est chancelle? Accourez, craignez que je ne vous rappelle. Vengeons-nous, j'y consens, mais par d'autres chemins. Soyons ses ennemis, et non ses assassins. Souvenez-vous qu'il règne, et qu'un front couronné... Ne vous suffit-il pas que je l'ai condamné? Ne vous suffit-il pas que ma gloire offensée demande une victime à moi seule adressée? Qu'Hermione est le plus d'un tyran opprimé, que je le hais? Enfin, Seigneur, que je l'aimais? Je ne m'en cache point, l'ingrat m'avait su plaire. Soit qu'ainsi l'ordonna mon amour ou mon père, n'importe. Mais enfin, réglez-vous là-dessus. Malgré mes vœux, Seigneur, honteusement déçu, malgré la juste horreur que son crime me donne, tant qu'il vivra, craignez que je ne lui pardonne. Doutez jusqu'à sa mort dans le courroux incertain. S'il ne meurt aujourd'hui, je puis l'aimer demain. Eh bien, il faut le perdre, et prévenir sa grâce. Il faut... Mais cependant, que faut-il que je fasse? Comment puis-je sitôt servir votre courroux? Quel chemin jusqu'à lui peuvent mener mes coups? Cette nuit, je vous sers. Cette nuit, je l'attaque. Mais cependant, ce jour, il épouse Andromaque. Dans le temple, déjà, le trône est élevé. Ma honte est confirmée, et son crime achevé. Enfin, qu'attendez-vous? Il vous offre sa tête. Sans garde, sans dépense, il marche à cette fête. Autour du fils d'Hector, il les fait tous ranger. Il s'abandonne au bras qui me voudra venger. Voulez-vous malgré lui prendre soin de sa vie? Armés avec vos Grecs, tous ceux qui m'ont suivi. Soulevez vos amis, tous les miens sont à vous. Ils me haïssent, vous trompent, et nous méprisent tous. Mais quoi? Déjà leur haine est égale à la mienne. Elle épargne à regret l'époux d'une Troyenne. Parlez, mon ennemi ne vous peut échapper. Ou plutôt, il ne faut que les laisser frapper. Conduisez ou suivez une fureur si belle. Revenez tout couvert du sang de l'infidèle. Allez, en cet état, soyez sûrs de mon cœur. Mais madame, songez! Ah, c'en est trop, Seigneur! Tant de raisonnements offensent ma colère. J'ai voulu vous donner les moyens de me plaire, rendre au reste content. Mais enfin, je vois bien qu'il veut toujours se plaindre, ne mérite rien. Partez! Allez ailleurs vanter votre constance, et me laisser ici le soin de ma vengeance. De mes lâches bontés, mon courage est confus. Et c'est trop qu'en un jour essuyé de refus. Je m'en vais seul au temple, où l'heure humaine s'apprête. Où vous n'osez aller mériter ma conquête. Là, de mon ennemi, je saurai m'approcher. Je percerai le cœur que je n'ai pu toucher. Et mes sanglantes mains sur moi-même tournées, aussitôt, malgré lui, joindront nos destinées. Et tout ingrat qu'il est, il me sera plus doux de mourir avec lui que de vivre avec vous. Non. Je vous priverai de ce plaisir funeste. Madame, il ne mourra que de la main d'Oreste. Vos ennemis, par moi, vont vous être immolés, et vous reconnaîtrez mes soins, si vous voulez. Allez, de votre sort, laissez-moi la conduite, et que tous vos vaisseaux soient prêts pour notre fuite. J'ai pris une Troyenne. Oui, madame,
Et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voulais. Nos deux cœurs n'étaient point faits dépendant l'un de l'autre. Je suivais mon devoir et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous obligeait à m'aimer, en effet.